Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu yang terhormat, jadi na peue lôn tanyong beuh. Nabi Musa neumeukalam dengan Allah. Jadi, nyang ingin lôn tanyong, nyan kalam Allah Taala kiban geuteurimong lé Nabi Musa, peue deungon geudeungoe atau deungon até? Karena nyang ka maklum kalam Allah hana bersuara. Kemudian yang kedua, pertanyaan yang kedua, bunoe na Abu kheun watée Abu syarah kitab, berarti na Adam sabek, na Adam lahek, dan na Adam bak teungoh na. Ingin lôn lakée bak Abu, Abu boh contoh lhée boh Adam nyan. Nyan mantong, terima kasih. Salam. Adam as-sabiqu, Adam al-lahiqu, dan Adam halu. Baroe hana, uroe nyoe na, nyoe geukheun gadôh Adam sabek. Jinoe na, sateuk hana, nyoe geukheun Adam lahek. Artinya, hana yoh gohlom na bak Allah, hana. Hana nyang jiduek eunteuk lheueh troh na bak Allah Taala, hana. Mangat tacari Adam yoh gohlom na dan mangat tamuphom Adam bak ujong na. Nyang poh tamuphom Adam teungoh na, kon na niko. Tatamong boh padit meunan niko. Tengok duek keunoe. Poh 10, nyoe boh padit. Na tabeudôh-beudôh. Hôi jak poh 10 kan. Tatamong poh 10, nyoe ka poh 11. Nyan sijeuem nyan hôi jak. Sehingga dari poh 10 keu poh 11 pakon? Troh Adam. Tapi Adam hal, teungoh. Adam qablu, Adam ba'du, dan Adam halu. Nyoe nan bak Allah Taala nyang hana Adam pakri. Adam qablu hana, kon Allah Taala dudoe beureujeut. Adam ba'du hanjeuet na, bak ujong Allah akan fana. Adam qablu daripada pertama sampai nyoe hai kana 2000 thon umu Tuhan, nyan hanjeuet. Tapi nyan Adam, kon Adam biet-biet, tapi Abu, kon Adam biet-biet, eh? Hai ban kana zaman. Teungoh sedih kana Adam. Memang maujud maksud jih, Abu? Ya. Adam bak teungoh na nyan memang na, na. Maujud. Na, sangkira hana troh hana, sangkira hana gadôh hana. Tak ngaji nyoe poh 10 mantong niko. Pi nyoe ka poh 11 niko. Sangkira hana troh hana gadôh hana. Uroe phon lahé tang uroe nyoe hana meutamah-tamah umu teuh niko. Itulah tanda na Adam, Adam teungoh hal. Hana lé baroe dan gohlom troh singoh, maksud Abu. Baroe gohlom lahé aneuk miet. Ya. Singoh ka meuninggai aneuk miet. Ya. Mantong udeb baroe ngon uroe nyoe ka na siuroe niko. Ka gadôh. Gadôh baroe siuroe ka troh uroe keudua niko. Ya. Ya, itu lhée boh Adam kan? Ha, kemudian kallamallahu Musa taklima, Nabi Allah Taala meututoe ngon Nabi Musa niko. Sedangkan nyang ka maklum, tutoe Allah hana laisa bisautin, wala harfin, wala, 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 tu niko. Nah. Nah. Laén tutoe, laén ngon peue tutoe, kan? Kon na niko? Meututoe laén, ngon peue meututoe laén niko. Jadi, bak Allah Taala na tutoe, ngon peue na meututoe, hana ngon peue niko. Pakon keu bak Allah Taala adalah hana ghair, hana laén. Nyang penting Allah Taala na tutoe. Kemudian untuk tabuktikan nyang bahwa kalam hana musti na sautin, hana musti na harfin, hana musti na lafdin, keusebut kalam ilée. Walaupun kira-kira jih hana sama kalam niko. Sehingga lam kitab geutanyoe meunoe-noe geupeugah, kalam Allah Taala rab-rab geuneuk peusama keu sama-sama muphom na kalam, walaupun laisa bisautin wala harfin, geupeugah lam kitab, ka hadisin. Nah, peue teuma nyang ka hadisin nafsi niko? Ka hadisin nafsi lagée tutoe até, lagée nyan keuh tutoe Tuhan, peue teuma nyang lagée nyan niko? Lagée nyan treb, lagée nyan gadôh peue laén, lagée nyan muphom, kon. Lagée nyan tutoe jih makna huruf han suara tan tapi jih muphom na. Nyan nyang lagèe nyan kan. Nyang lôn tanyong, Bu, jadi berarti meunyoe nan hadisun nafsi sama-sama dia hana huruf tapi yusamma kalaman. Yusamma kalaman. Karena nyang hakikat kalam itulah ma fin nafsi. Nyang droe kalam itu ma fi hadisin nafsi. Wa ammal lisan, nyoe geukheun adalah tempat saluran di sagai. Meunyoe nan kalam Allah Taala lagèe tutoe até, ban tutoe até. Bah lôn woe, nyan salah até. Antara bah ngon troh waw kai pajoh trok 000 per detik. Na meunan tutoe Allah Taala, nyoe hana nangko. Nyang kheun kon keseluruhan sama nangko. Bèk teupaham kalam Allah lagèe tutoe até. Okey. Meunyoe lôn woe inoe, ho lôn piôh, meunyoe lôn piôh, peue lôn jép ié. Kai pajoh meudua detik. Nyoe nan kalam Allah Taala, na pajoh 2 detik, hanjeuet. Hana cit. Ha, karena kon nyan nyang geupeusama. Nyang geupeusama, sama-sama hana huruf, tapi jih muphom. Ah, baru taék, kiban muphom Nabi Isa nangko, Nabi Musa nangko. Huruf han sapeue tan kiban muphom nangko. Ah, berarti lôn sang mangat that muphom nangko. Mangat that muphom nangko. Tajak tiga-tiga beuna nangko. Nyoe meunyoe kira-kira ka meuhajat neuwoe teuk, walaupun lôn gohlom seuleusai, neungieng ateueh lôn, wah. Oh, ka jeuet lakèe deh. Nan keudeungoe lôn ka geuhôi lôn laén pakai woe nangko. Hana nangko, karena lôn dua ka muphom nangko. Na huruf? Hana. Na suara? Hana. Lôn dua muphom? Muphom. Mam nyoe bi geutanyoe keupeue nangko woe meukerat that. Pakai woe lé mi. Mana kamoe deungoe su lé. Ha. Laén banyak hana teudeupon. Nyan dibinéh Nabi Musa pun nak soe deungoe laén. Sidroe tan soe deungoe. Nabi Musa ka muphom. Teuingat meunoe Abu, nabi-nabi laén tapi hana geupeugah na neumeututoe ngon Allah. Man? Ah, meuseu semacam lagèe nyan, cuma hana keujadian bak nabi laén. Yo, cuma meunoe, meungingat droeneuh nyan le that, le that. Dan agak tutoe-tutoe luar biasa. Maka geubri teuk lakab nyan nangko. Di antara le nyang meututoe kon sekadar le, na tutoe nyang aneh kadang-kadang droeneuh nyan sideh. Tanyong Nabi Musa bak Tuhan, na tom teungeut nyan nangko, nyan ka aneh tanyong nangko. Ka na tutoe nyan nangko? Ya Allah, na tom teungeut nyan nangko. Nabi-nabi laén tanyong, "Ya Tuhanku, nyoe kiban, nyoe puléh." Jadi tanyong ateueh huköm, droeneuh nyan tanyong bak ureueng laén jadi nangko. Maka geukheun teuk Musa kalamullah. Nah, nyan sagai geukheun nangko. Padahai dak nabi laén pih kon jai that jih Allah Taala kalam tu. Ha. Nyang meunan Abu, keusimpulan jih, geumuphom kalam Allah lé Nabi Musa ngon nur lati meunan. Muphom nangko. Ya. Hasil muphom ju lam até Nabi Musa. Peunan? Kalam Allah. Peue atra nyang neuneuk peugah lé Allah Taala, "Innani anallah la ilaha illa ana." Muphom. Nyang keuh bak ureueng meunyoe tabicara adalah tanda Allah na neumeututoe, hana geupeugah kiban cara Allah meututoe. Kiban cara Allah Taala meututoe, hana kiban, karena bak Allah Taala hana model. Allah Taala na tutoe, na teuh dali na tutoe Allah Taala, kallama nu. Na meututoe Nabi Allah. Man pakon meucéh ngon Nabi Musa hari. Ha, nyan baru ka troh atra nyoe nangko. Ha, meunyoe keuneuk tanyong lôn na teungeut, ha, ka jeuet lôn jaweueb mantong meu'ét bèk peue that. Singoh puasa malam dong, singoh puasa malam dong, singoh puasa malam dong. Lhèe malam hanjeuet duek meusiat pih dong, lhèe uroe hanjeuet pajoh bu sapeue pih. Ulôn peugah lôn nangko, dong mat glah nangko. Glah ié nangko, kan? Ka meunan lam kitab tuléh nangko. Meunan nangko. Uroe peurtama, malam peurtama, uroe keudua, malam keudua, uroe keulhèe, malam keulhèe. Bak ujong malam keulhèe, pun rhot glah nangko. Tanyong Tuhan, peue rhot Musa? Glah Tuhanku ka rhot. Pajan rhot? Teusiô lé Tuhanku, siat. Hana deungoe keuh? Hana. Rhot glah, pakon? Rhot geudeungoe cèh kheun pun. Kan teusiô, keuneuk-neuk teungeut nangko ka. Nyan, geukalon lhèe uroe barô lôn jok glah bak jaroe-droe keuh. Sigoe lab teusiô keuh, ka rhot glah. Lahé lé, la ta'khudzuhu. Ha, bèk lé teungeut, la ta'khudzuhu sinatun. Meunyoe lôn teungeut, hana troh meuduek treb donya hantom reuloh. Mai droe ka barô lhèe uroe lôn jok ka teungeut keuh nangko. Karena pertanyaan agak aneh, maka geulakab keu droeneuh nyan nangko keunan. Geutanyoe biasa ureueng Aceh kon geulakab karena peue atra le bu nangko. Ya, peue atra nyang le geukheun nyan Teungku Pulen nangko. Begitulah kira-kira supaya kebiasaan geujok lakab. Pakon droeneuh kalamullah, pakon jih habibillah, pakon jih kalamullah, pakon jih kira-kira ruhullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abu dan mandum geutanyoe. Jadi, isbat di dalam qalbi, isbat dalam hati, tayakinkan bandum kepada Allah. Tapi watée sebut kadang meleset. Contoh, nyoe peue na jeuet keu syirik atau hana? Yakinkan kepada Allah bandum-bandum takdir. Tayakin beutôi, taisbat bahwa nyan beutôi. Tapi ketika di watée ketika zahir, umpama, nyoe benda sesuatu yang menghilangkan sesuatu atau dengan benda sesuatu menegakkan sesuatu. Nyan kiban, bak até teumeunoe. Yakin nyoe Allah. Sesuatu Allah. Tapi ketika zahir, watée isbut tasebut meunoe, iplueng daripada keyakinan. Nyan kiban kira-kira? Kejadian ngon kiban kejadian sang beda. Terjadi buet, na buet ngon kiban jeuet buet beda. Nyang geutuntut bak geutanyoe keu jeuet buet bak Allah. Jalan jeuet buet payah tangieng, peue atra nyan ka. Ék salah, dan tuan sahan salah nyan. Ya. Peututong, peuputôh Allah. Ya. Pakon tabak putôh, keunong sikin. Hana bubuh nangku. Keunong sikin itu adalah tanda jih alat deuh putôh keunong sikin, asbab kheun. Terkecuali tayakin nyang bahwa sikin tukang peuputôh secara droe buet, atau sikin peuputôh secara kira-kira jih taksir nyang na bak jih atau tamak, nyoe nyang salah kan. Tapi meunyoe kon taksir dan tamak, kan hana peue-peue nangko. Sehingga tutong ureueng Aceh, pakon tutong, keunong apui, ék salah, han nangko. Tutong teuh nama tutong nangko. Man tatakot pakri, kadang gobnyan ngon dikeue apui tukang peututong, nyan ka payah pada setiap watèe jeuet nangko. Tapi tutong ureueng Aceh, bak tilong sang. Adak barangkadup bodoh, teuntèe nyang pakon tutong keunong apui, hana teujalak apui tukang peututong. Tapi nyang yakin ngon apui tutong. Atra nyang memang pertanyaan nangko, tayakin nyan buet Allah, tapi terjadi ka keunong ujeuen. Ka meunan nangko? Ya. Ka keunong sikin. Sang takat lôn tuan hana peue-peue nangko. Karena nyak han tateupeue putôh, han tateupeue tutong, meunyoe hana deuh bak sikin, hana deuh bak apui nangko. Ya. Berarti hana jeuet keu salah antara meunoe isbat iktikad dengan nyang zahir meunoe. Endunan gohlom salah. Terkecuali ka seubut droe apui, droe sikin. Ya. Adakala biet tabak, adakala kemudian ia adalah dengan taksir nyang ék ibri. Nyang ka laén bab dah. Bacut lôn geutanyong Abu, tapi nyoe hana menyangkut dengan masalah pengajian bunoe. Nyang lôn tanyong Abu, kiban huköm nikah ureueng nyang murtad? Baik murtad nyan geuteupeue droe ka murtad atau ureueng nyang ka murtad tapi hana geuteupeue droe ka murtad. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam warahmatullahi wabarakatuh. Bak tilon meunyoe bicara persoalan nikah ureueng murtad, ngon soe tapeunikah? Tapeunikah ngon ureueng Islam, han sah nyang ayat jih. Pakon? Karena hana memenuhi syarat. Teuma kadang hana geuteupeue droe ka murtad. Ya, geutanyoe nyang geutaklif deungon syarak nyang biasa meurumpok lam kitab teuntang hai nyang deuh nyang tanyan huköm nyang geumumat lé Teungku Kadi, geumumat lé Teungku teumpat tanyong adalah lahé. Adapun lam batén jih itu hana, cuma batén jih kheun, keunan. Tadin, keunan mana lagi tan aku? Tadin, geupulang bak keupeurcayaan agama droe nangku. Andai lheueh jimurtad dua, ya peugah keunoe dua nangku. Padahai bandua jih ka lheueh murtad, naudzubillah. Seucara geutanyoe huköm agama kareuna hana teupeue tanyoe kan mantong sapat dua jih. Mantong teuh meuninggai payah takeumumikan, tapi jih dua jih ka peugah droe nangku. Maka di geutanyoe pakon takheun, pakon hana neuse jih, keupeue neuseumanoe neuseumayang. Geutanyoe hana geutaklif lé Allah Taala keunan. Pakon? Kareuna nyang deuh takalon di jih adalah kon lagée nyang kana bak droe jih nangku. Teuma balek ka pasti tateupeue nangku. Ha. Maka kembalilah kesalahan kepada geutanyoe. Meunyoe hana pasti tateupeue, kembali kesalahan kepada jih. Ka tateupeue ka luwa Islam, mantong tapeugah lagée aturan Islam, salah geutanyoe. Hana tateupeue jih ka luwa Islam, sengaja iteubiet pakon, karena jih beu-e keu agama nyoe, pakon hai peudeuh takot bék tausé gampông nyan. Maka teutroh bak tiba-tiba kejadian jih, tanyoe tapeurlakukan huköm nyang ka beurlaku bak tanyoe. Maka ureuëng murtad sah nikah? Han. Lôn tanyong Abu, ureuëng nyang murtad na rhot taleuek nikah? Oh, nya. Oh, jadi nyoe pertanyaan laén. Kon, nyang maksud lôn tanyong bunoe, kiban huköm nikah ureuëng nyang murtad karena memang keunan tujuan memang han terjangkau dalam jawaban, karena secara pertanyaan ada keunan. Ha, nyang pertanyaan sah nikah ureuëng murtad, habéh. Jadi makna rupanya sah nikah, ureuëng murtad ék mantong nikah. Ya, rupanya keunan makna ka? Ha, jadi nyoe hai muphom troh keunan makna ureuëng ko. Ha, lôn teuka kira-kira ureuëng murtad ék meunikah sah. Ha, maka kemudian ureuëng teungoh lam nyan murtad mantong nikah ka? Ha, laén pertanyaan. Sidroe ureuëng dalam agama Islam murtad sidroe, kan pisah laju, pisah laju. Pisah laju nangko. Meunyoe lam masa iddah hana iwoe, geukheun cre uroe phon murtad ka? Meunyoe lam masa iddah iwoe, geukira mantong abadi nikah ka meunan sang. 20 uroe iwoe bak sang mantong abadi nikah jih. Geuabadikan. Tapi hana iwoe, hana iwoe, pajan phon geukira jih, ideh kon. Tapi secara lahé, begitu murtad, begitu pisah. Padub nikah. Teuma nyoe kheueh nyang hai nikah ka cre di ureuëng hana geuteupeue. Dah hana geuteupeue, pajan hana seumayang. Sidroe ku hana wajéb tanya nangko. Mantong lé Islam nangko. Kan beu ku jaweueb. Sidroe ku hana wajéb nangko. Nyan hana lé. Nyan di ureuëng kheueh hana geuthèe nangko. Ban ka hana geuthèe pakri, hubungan mantong biasa. Kadang-kadang singoh lusa ka meuninggai geuh, mantong berlakukan nangko. Hana lé nangko nyan. Pakon? Karena mengingkari salat. Man pajan hana seumayang, beu ku, mantong huköm biasa nangko. Oh, tacok kesimpulan, ureuëng murtad pakri. Murtad pisah nikah. Abu yang mulia yang kamoe hormati, na saboh pertanyaan Abu, menyangkut dengan dalil bunoe Abu sampaikan bahwa dalil naqli lebih kuat daripada dalil aqli. Apabila sidroe-droe ureuëng geukuasai dalil naqli saja, sementara dalil aqli hana jeuet geuh, nyan kiban teuntang iktikeuet gobnyan? Ya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalil naqli jeuet geuh, dalil aqli hana muphom nangko. Berarti lôn ka leubeh kong jeuet ngon dalil naqli, cit dalil naqli leubeh kuat nangko. Walaupun dalil aqli hai geuhayati, dalil aqli kan mengurai. Ya, mengurai dari naqli, dari aqli. Sedangkan dalil naqli kan melakukan uraian, tetapi adalah melakukan keyakinan geuh. Nyan barang nyoe dalil lôn ka hana ragu lé. Pun cit neupeugah bak lôn nyan nyang baik nyan. Hai geupeugah uraian ka? Ha, yue tuan ka madan tuan kheun. Lagée aneuëk miet yue hafai sifeuet 20 dan yue hafai dalil. Wujud, teuh dalil. Ya, wa huwa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, dan sebagainya, ayat-ayat yang lain. Ya. Walaupun adalah dari wujud keu mutakallim, tok saboh nangko. Teuh dalil wujud, wallahu khalaqakum. Teuh dalil sama' basar, wallahu khalaqakum. Teuh dalil kalam, wallahu khalaqakum. Ka seb. Ya? Karena dalam wallahu khalaqakum, meunyoe teutarek keunoe jeuet keu dalil na, teutarek keu peulaén dalil tiga, teutarek keu peulaén keu dalil na meututoe nangko. Ya. Karena memang ayat Quran itu masing-masing itunyok mandum nangko. Wallahu khalaqakum, hana teuga peugah nangko. Na payah peugah dalil kudrah hari nangko. Peunan? Kiban hana lazim? Ka nyan hana payah tanyong lé, nyan ka troh bak ureuëng dak ilmu Nawawi, hana payah tanyong lé nangko. Ka nyan keuh, nyoe nyang pertanyaan Teungku, lôn treun bak paling rendah bak geutanyoe peue-peue nami ya kan? Teuma meunyoe ureuëng jih nyan hana payah tanyong, jeuet keu dalil akli, hana payah tanyong dalil nakli, kalam ingatan keu. Ya. Jeuet Teungku. Ka meunan Teungku. Di gobnyan asai bèk nyang itikeuet mantong na Allah kareuna ka gadôh, hana teuga Tuhan kareuna ka gadôh lapée Teungku. Ka jeuet Teungku. Keu dali na Tuhan mantong. Sa, toh dali sigoe teuk mukhalafatuhu hana sa, nyan baru peugah hana sa Tuhan ngon alam ka muphom Teungku. Cuma pengertian hana sa hai geurai, ka jeuet Teungku. Cuma peue cit nyang tinggai. Nyang tinggai peue atra, nyang tinggai boleh jadi nyang tinggai dosa Teungku. Pakon? Karena hai tapeugah penjelasan dali nyang leubeh detail. Ha, tapi meunyoe kira-kira jih dali hai tabri, bèk lé nyang kira-kira hai tabri mandum, hana dali sekalipun, asai ka ék geuyakin mantong muwafiqul lil haqqi, ka jeuet keu mukmin Teungku. Karena nyang jeuet keu mukmin kan sikhan tapeue Teungku dalam talih makrifah. I'tiqadun jazimun muwafiqul lil haqq keu mukmin. An dali laén keu bèk desya Teungku. Tetapi i'tiqadun hana jazimun, kafé. I'tiqadun jazimun hana muwafiqul lil haqqi, kafé. Tapi i'tiqadun jazimun kana dan muwafiqul lil haqqi sudah. Itu ka jeuet keu ureuëng mukmin. An dali laén bakri, bèk asi. Sang lam, kadang jeulaih tanyoe beuet penjelasan ku. Geubagi dua, takrif makrifah geubagi dua. Sikhan untuk seubut iman, sikhan untuk bèk gadôh maksiet, bèk pernah nyak gadôh maksiet. An dali laén bèk nyak gadôh maksiet. Iman ka sah. Sehingga kayém Teungku, mungkin Teungku leubeh le Teungku deungoe istilah nyang neubi lé Abu sabe Teungku. Ureuëng Aceh kheun tu 99% meuiman. Nah, kayém deungoe kan? Tetapi mungkin ureuëng Aceh 89% maksiet Teungku. Hai bi dali, kata. Nyang hai bi dali cuma meunyoe na 20% sagai Teungku. Laén hai bi dali Teungku. Jadi, neupeugah itu mukmin yakin. Cuma maksiet saja Teungku. Ha, nyang kayém ulang-ulang itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mulia Abu, kemudian Abi, Walid dan gurée-gurée mandum. Nyoe masalah jih masalah takdir, Abu. Ya. Jadi na dua boh surah masalah takdir. Surah nyang pertama, sigohlom Allah Taala neupeujeuet alam nyoe 50 thon sigohlom peujeuet alam. Semua ketentuan makhluk, karena ketentuan inan mulai daripada azali dan bak Lauh Mahfuz, nyan han meurubah satu detik pun. Kemudian surah nyang keudua, meunyoe hana salah lôn deungoe, surah keudua na takdir mubram. Kemudian na takdir muallaq. Jadi, bak contoh geupeugah inan takdir mubram, takdir nyang han mubah. Geupeugah contoh, sekali lagi contoh, geutanyoe lahé di Aceh, han mungken lahé di Jawa. Bak takdir muallaq, nyan mubah. Mubah jih deungon seubab geutanyoe tameudoa. Sehingga dua boh surah nyan, Abu, nyang toh nyang kokoh dan nyang jeuet taimani lé geutanyoe. Hanya demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam Mahfuz meutuléh, "Yamhullahu ma yasha wa yusabbitu ma yasha." Atra nyang dalam ileumèe Allah, "Wa indahu ummul kitab." Si pulen kaya, jeuet ubah han. Jadeh gasien han. Lam Mahfuz tuléh, si pulen kaya meunyoe meukat barang pulan. Lam ileumèe Allah kiban jih. Kaya, barang pulan harôh meukat. Lam ileumèe Allah jih hana kaya, barang pulen harôh meukat. Sangka teujawab dan ku. Hai, dua ulang aku. Nyoe si hamba lôn si pulen jih kira-kira jih malem. Hinoe meunyoe ijak beuet malem, meunyoe hana ijak beuet hai malem. Lé Allah Taala lam ileumèe Tuhan malem, malem. Roh ijak beuet peue han? Roh ijak beuet nangko. Pakon? Karena dia peue atra nyang neupeugöt lé Allah Taala makasid, lagèe nyan Allah neupeurjalankan wasail. Neupeugét keu ureuëng kaya, itu maqasid. Jalan kaya, wasaid. Mesti neubuka. Nyoe nan antara ma fi ilmillah dalam Lauh Mahfuz hana jeuet takheun baku. Baku wa indahu ummul kitab, sedangkan dalam Lauh Mahfuz yamhu. Yamhu. Neusampôh lé Allah. Jih kaya meunyoe ijak, jih meunyoe hana ijak, hana kaya. Droe buet pakri Teungku. Meunyoe Allah Taala neuneuk peukaya, cit roh ijak, meunyoe hana neuneuk peukaya, cit hana roh ijak Teungku. Jadi meunyoe nan dalam Lauh Mahfuz bisa jadi dihapus. Hana keu baku, bahasa singkat tu pakri. Lam Lauh Mahfuz bisa jadi meutaklik. Kiban nyang akan jadi muallaq alik, kiban ma fi ilmillah. Ha, nyang kata Abu tanya bunoe, dua, saboh nyang baku, saboh nyang hana baku. Nyang baku ma fi ilmillah, nyang hana baku ma fi Lauh Mahfuz. Meulawan-lawan teututoe Tuhan Teungku, pane meulawan Teungku. Pane meulawan Teungku. Ya. Teuma dan uko pakri kiban putra. Lé nyoe bak ujong syariat, di situlah hakikat. Ya. Bak ujong syariat hina hakikat. Seunang susah, kadang syariat pun buka. Rayeuk ubit, kadang syariat pun buka. Ha, jadi meunyoe keu ureuëng ubit neubuka syariat atau hana neubuka syariat. Keu ureuëng carông neubuka atau hana neubuka Teungku. Ha, kemudian asoe syeuruga peue asoe nuraka Teungku. Neubuka roh meuiman sama dengan asoe syeuruga Teungku. Ha, keunong nuraka siat peue hana sapeue. Roh taat peue roh maksiat Teungku. Ya, bang kata-kata. Ha. Iman na, taat na, sama dengan asoe syeuruga hana tamong siat lam nuraka. Ha, kemudian jih ureuëng tamong syeuruga, tetapi kira-kira tamong nuraka siat, neupeujatoh maksiat beliau Teungku. Ya. Jadi, taneuuko bak droe pakri. Geutanyoe tauko syariat, hakikat. Hana tauko, hakikat ma fi ilmillah Teungku. Secara syariat di Allah Taala. Meunyoe secara syariat tu kadang-kadang takot mubah pakri Teungku. Karena hak Allah Taala, karena syariat nyoe ka hana sapeue pih, geutaklif geutanyoe kon ngon hakikat. Taklif geutanyoe ngon syariat Teungku. Sehingga bak hadis Nabi, "Kullun muyassirun lima khuliqalah." Kullun muyassirun lima khuliqalah Teungku. Meunyoe cit neupeugét keu ureuëng kaya, cit neubi jumôt, neubi hemat, neubi jujur. Neupeugét keu ureuëng carông, neubi, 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 neubi. Neupeugét balek keu ureuëng miskin ngon keu ureuëng bodoh, kira-kira neubi beu-o, neubi sulet, neubi baroh. Neupeugét keu ureuëng bangai, neubi cabot lam sikula, neubi cabot lam beuet Teungku. Nyan tanda neupeugét keu ureuëng bangai Teungku. Meuikot-ikot kan, entah jih ngon woe nyoe, awai nyoe woe siuroe, singoh likot woe. Nyan tanda kan, kon neupeugét keu ureuëng carông Teungku.